5 minute te ai nei le tūlai ono. Ia, whawhiawhianga lava au pese sui whiwhiloi moli atu. Awala foi le whanofongofia ina o tō whinangalo a o iai whita foi o whiau matiu te o le nei aso. Ai o lea ua mau mai le sota inga foi ma le tātou malo i le nei whiawhia pe o na longo puiali i ai lo tō paia a o whita whafonga ai le tautua le siufonga le taio fo le nei aso. Ia alu mai Samoa. Ia te nane fo le paia o le au whafonga i le nei aso. Ia o le nei o le a lili watu le tātou Polokalame ma le tautua i le whataltanuanga fo i ma le whionga ia vui masina mua seina folava pe ona iai fuafuanga o le nei aso. E whatalo whatu langa whalolo i lau whionga vui. Ia e tusai fo i o la tātou whailoa inga i le nei aso. Ia malo le pale. Malo fo le soifua Manuia. Ia e le whitai tunga fo i. Ia i o whaiva awa le nei aso. Ma tā penanga e pe ona la vasi ai malo le soifua Manuia. Ia ma whatalo whatu e le nganga whaaloalo. E me iru ia mano te whawhailoa i ma whatalo whatu e fo i le. Pei e mawalunga o le tātou tunu whafonga. Samoa e lua, Samoa e sae, Samoa e sifo. Opa pe foi ona ala ma pa au ma vele atunu tele o Amerika. Ia mau to no fanga. I nei mai tau le suia inga o le soi fanga o tātou iai. Atalo matuai i le au whainga le tofi le tuai so se fata so se tovine. Ia o lo to talo le au mele po. Wa se Manuia luma. O Samoa mo na tangata ai na whainga malo. E hoi ona ufa whino i atu i le peia maulunga o le au mātua. Ia, i ta mamatina mātua i la tu hoi lo tu pel mo le panga maula le mulila. E iu tu whaiva lo whilimo lo wapea na talo ai nao ma le po. Ka pu ia whaiva tiu teo alo whanau o lo tātou tunu. E beso lo tātou tunu i Samoa nei. Ia, whatalo whatuai, ia i le nei vaenga o le aso. Anga uma le whale walesi. Ia, mai se lava i lolo sa se lua. I lau to Faasoa e fuaina wa vea foi ma foi o le nei aso ia va pe foi ia le sungai atu ile e bolo vea ma insidia ata kala fatu ile nga fa lo tala falava malo se fo Manuia faftai le foi wa longa mau fa fonga anga Samoa o poto mai ma fa fonga mai le nei taimi ia le fita sa no foi fa fe lo i mai la fionga ta amataia vui le nei vaenga o le aso i le tātou whilo inga. O le ase vaenga o le tau fo i loi. Nā fo i tūlangi o lo o iai lo tātou tunu o au tau a whiampapa awa i le nei vai tau. E ma malo ma te atu so fo i nei matu fa fonga mai o le tātou tunu ia o le tūlanga la fo o iai tātou tunu i Samoa nei. O lo fai asi asa o le la le nei aso. Pei fo i o silfiaia tātou tunu ia mutintinga lai le nei aso e pe fo na o talano atu ia i le feo inga i le nei aso e pe o po se lilo i lau tu whafonga mai ia o le aso le nei o le aso e o lo whapeo na tu muele taulanga i pia o lo tātou fisotai o lo le taulanga i pia le teimi nei ia ona o whataunga fo ia nai tina ma whanau ia ona o le aso sautam ai Samoa nei le aso atai hao. Ia, fa pe fo ni se tapa lai o atu e fa tau ia me alo fa moise tama. Ia, o le nganga maulunga lava, ia tau ina ia mo moli le tua e soifua tama uma o tātou tunu. Ia, i se sapati le aso atai ao, ma le aso tupoina, whailunga ina o le aso sao tama. Ina ia mo mai tama o tātou tunu. Ia, e a fua mai lava i le tama o le tunu le, iong fo i le au malu o tātou malo. Ia. Sio ngai le tui mele li fano ma le toa sua lau vi le lua ma lana masio fo fa pe fo iona Manuia toi fo i le sao tama ia i le te tai o le tunu le so ngai atu i le pasai le mali le ngoi pe fo ia u le ngai tolu o le palo Samoa tama umalama o lo va pe ona sao fa iai wali poi o upu fai o lo tātou malo ia Manuia tuai ia tali lena Manuia lava le tātou tunu o ile tulanga pe nei le tau
tolonga lelei ia ba lo pa pe foi wa mata na tau ngao ia pia nei le pe ona le la le tai ona matuai longa le tu mue e tu ai tau au tangata ia e fa tai te tu le la volo so longa lelei ia ala ilan fa dia nga ala le tau le nei aso ia o le tali tu le ngang fa lan malo whaaftai o le ua maua atu ia tūranga e pe o na iai ia o lona winga o le nai te i tūmua ia malo lava le folau malo le pale ia pe foi o no matu te tala i te mo mavai ia o no tūranga foi o lo o ia il soi fuanga lue mo soi foto tua o lo fionga ia pe o na iai le atunu o le nei vai tau o le wai lunga o le upenga te whailangi vui ia facility tele e tolu iana e tu e le tai fo e le fionga i le o lo tula i mai le foi o whainga palota i le ofisa e me whai anto e mai se sau noanga wha mala malama tili a wha fonga o tato tunu i facility te tele e tolu e pe ona e facility ngia ai al komisino whainga palota al tato tu ole ngang wha lolo wi palo fa te atu ia ona o le tulang la voi pe ona iai ia o le ale po selilo ile te mile nei ele o te talaina on fai ni fa tosina le la sa ia newspaper o ia ai fo ia company ai Maise o ai fo o vai fa fai te kasi ia pita ia o le ua mai tawat e sa ia vai fa fai ai tanga pea lao na fa tino ia campaign ale afo ale malola tu ale fa pea no wa fai no tu lai manino le afo isa no ngale li pali bia o sa no va pea ile te foi ni campaign ale HPP o ngalwe ngalama ngalwe fa tino le malo campaign ale HPP ia ia pitaila ia pila na ofisili ni ai le komisina fa nga palota il tulanga pe ona ai ia e te tauna sila tuto ai nei mea mea no le la fonga e fati e la foina te tau lao na mata tu tulanga pe ona ai le ngai e a foi ole tulanga le pe ona nai ai ya ole vaenga le na ya e tawa na sila to ai wala nga ole ai ele o fa tanga ina ni campaign le temile nei ya ai salai vaeng fa fa ya kanga ile HPP ma fa nga malo le alo na fisilingia ole yonga le ipale bia pola le ngola sa no ngai ele tau fa ni campaign le HPP ola o campaign le HPP o ngalwe ngo fa nei le malo a fuala ia ile me tonu ele me tonu la mani ia onai paenga lo fa siningi ai ia le yo ngo il komisino fa nga palo si le to ai ni ia vaenga ia Malaysia maenga fa mole su foi nei nei ave sina fo ia o Tatou tal noanga la va Tatou ele o se fa tal noanga mol vaeng fa le SNDP mani ola va ai tau le tal noi pe fo no so tai mai ia o tulanga la vai o le vaeng fa ia wa pe no fa ia tu tasi le vai vo pili a pili tasi fai vole vaeng fa le yonga le tai ia o lana la le mata fa yoi ia ole tau noa ia e fai misui le vaeng fa ia iso se vaeng la ko i FFC ngia ia lo tu i malo tu malu le vaeng fa nei ia la tala noa e pe no tala noa ia tala noa lava ia mai ate lava ia ma opsiringia i vaenga ia wa tawana opsiringia ia o se vaenga le na e pe ona o tala noa tu fa ko mai no Tatou tunu ena ia fa mana tu ele yonga komisi se sila to ane ia e pele so tu la fono ia me vale lo sale patosi ia ola ina o mai sa no ia lo no wi e ta mai ai ola e fai fatosi na le HPP ai la fitu o ngalwenga ale tunu
ngā luenga la le tunu e le whai ai la e le wakua kupe Samoa e whain campaign le HRPP tupe Samoa e whaalu tau o wale le tunu ai le whai elas campaign le HRPP e vai ia i le ngang whaalu alo ia msalo e whasolo mai pēla o e isi vai ngai pe ona ofisiri ai le tūlanga nai pe ona ia i le whatal nonga ni i le ngang whaalu Mali o le tūlanga tonu ane nai o le whai wata ua le whailo inga le nei vui le anga e wholinga mai e le ese ia le vaenga e pe ona e saunua i ai ma le mātu whaalongo mamaua tu fo i la fonga le tātou taitai ia i tusai o tūlanga ia i le wha moe o le HRPP ia i le whainga pānota o mua nei ai o le si lava enga le nae pe ona e saunua ia ia moni lava le o le tātou ia whailo inga le nei ia o le whailo ia tu lava le si ufonga le tai au fau ia i lau fionga vui ia mai ei i lau lava a ia te tau ia ia lo finangalo e tu sai oni mta upula fatan noina ia ele o afea e so matu tau fi ma so matu manatu ia tu langa ile fenga iai o tai o le pati ia matulanga e pe o ngalo ina ile ni taimi ai mo vaenga ia o fatosina e pe ona ave ai le fesili a se fa manatu fo le komsina o fenga palota o ala vanisi vaenga te tasi a e ono fa upuina fa pea o vaenga ia nga ia se fatosina se sui fai pule o le a tauva ia wai pe fallinga mai o nisi vaenga o nisi sui ia pe ma fo ia in latu o po ni latu momodi nga ile tu malo ia o le ase fina ngalo ia i le tulanga lea i le va fa langa nu a ta pena i le fainga palota e malo fa dai a lai manino tu la fono lanto o leo o ele fai se o se sui fatu mali ela te ia o ele fai pule o leo o fai pule ele fai la se o se sui fatu si va ngata o malo sui fatu ia dalu le fai no na oe mo moli ele fa tai lo nei tu malo taka te panota e tu sai o le amana ia o lana tangi atu e ia vea ia ma sui fo ia tau tuina le tu malo o vaenga lai ya le o mai tau atu la ngai le se tala ava nei na me le o tapu e mai atau o mei o fai ile ngate ile le mono tupe ai va pe foi la le ave o me va pena ya e pe la o le va aile ia ala vai no foi le komsino vai nga balon da tau vai le komsino vai nga balon da ona ia fesilingia vai ngai mali sinia vai ngai wala nga le o moli mau mai tangata ai le va pe o le a tau na moli mau mai tangata le la se fesilingia tau na fesili ina ia o le fesili e pe al tala mo ile a tali mali to na fa ia tangata manua no vai mai manua ia e nga to no manua o le fesili e nga to no foi le to fa ile fionga le li come si no fa nga palota ma manino mala le fa mala mai no se o se ya ia fesilingia vai ngai ya i tu la ngai pe ona la mo sila tu ai ana fa pe o come si no fa nga palota te vai lo se me fa pe ia ona ora lo le ole por su suenga fa mauni ngo me ya fa mauni lo ia e ole ya te ia le ya tau e molia andi e tu sa ona anga o tu la fono a wane i fawina tu la fono tau ina fau hoi le fa pe ni tiu fungala au pe ana utau tiu fungala au hoi le tau ina fa tu i lungo lau fa mata ngo fiai ya e te tau la ona ia isona ni ona au la pe mai ngo fa pena le ngai e te tau no stai tanga tel tu la fono mani ai le tau no stai hatu tu la fono il tanga le be mana o tsa o se tali atu le asu foi ne son fa silva tu fa fo ba yesho tatu tu malo fa ftai e ye se awala ai me se lava le mata mai ai si pati ai nei pe a fai ai
tau manuia ia whaalanga mai a whaia lea tunu ui lana whainga pālota le tausanga fau ia a pelila. Whaamata i se mālosi pāti ia e lātou te mōlia ai le whainga mālolo tūlai mai nei i le vāenga tonu a lea. Ina ua whaasasa a lātou campaign a lo whaonga ina le mālo ia ngā luenga atia e mō lea tunu i tupe a lea tunu. E ono mawasa lātou mālosi ma e mōlia ai le tūla whono ia le HRPP pe a lātou whaia pe le vāenga. Palova te atu su foi na la le ua le peta ua i o le ofisa siri o fai ngā palota o ta o le komisina o fai ngā palota o lona winga ele te woni vai ngā fai molia ia vai ngā ia te leo o le komisina o fai ngā palota la na sui o le ngoa mai i le ofisa siri fai palota i le komisina o fai ngā palota we ante ia le malosi anga le na te molia inai ia ni fai ngā Faasoli tu la fono e tula i mai ia e o iai ma fai nai le tula fono fai ngā palota le o lo ia a pui o tiu te wapela le o komisina o fai ngā palota malo no ofisa a fai ia o le e wala na o abatu le tu wala la tu te maua ia post ia abatu o lo no wingala o le tiu te o lato o le fisili mai a te matun fa mani nga ia na o vatua le fa mani ya pole o da lana mtanga wenga ina ia o su pa nga ia lo avatua ini tuainga o le tutu tonu na lo viso fainga o le afo yo le komsino fainga palota ai le o le te fa tali sei ya o le mai ngala na ia le fela no utalia tu hala ngai le o se tai tai se o se vai nga fa fai o le bela na ia e fito i tonu te tai il vai nga fai mal fa faltui i ro la tu fina ngalo i tu la ngai pe na ia mai se fo isi vai nga fa fai ya ai pe na on te vai atu walo no winga ola ina e la tu la pe suia le malo e fisilingia la komsina fai nga palota e se malo fo wa te tau na fisilingia la mena le ina le fatino ki te vai nga le wai e awone i talo se si me fa pene wala ngai talo ro le talo pito tasiro tanga te yo le afula o ia ma faina la na kalwe ka te ngol tu le to se fenga malo fo ai e te taulo la na fisiringi se va fenga malo fo ai le o se tu te le o te le fa to noa ia tai yo pa fa fai ma se fenga malo fo me la vai te wona o ia fisili ya na vai atu o le komisina o suia le upu ofisa sili fai palota le la wa ve le komisina fai ngā palota we ate ia la le malo si anga le ene te fai esi su elo na ofisa su ya ma fai fo ni molianga e fa sanga ini tangata wala tu solia tu la fono fai ngā palota le fa man wai ia la na fionga le komisina fai ngā palota malo na ofisa nga fa malo fa ftai manino le mata watu le whaamara manga fo i le vaenga i lau whionga vui whaftai. O le whaita wina o le palota. O le whesili le nganga whaalaro vui. E ngafa lava mar komisina o le ofiso whainga palota malana matanga luenga. Pe o iai se komiti o le ato fia e le malo e ngā lulue whaatasi mar komisina ma i lato e whaita wina o le palota. O le ase se finangalo iai a le a foi se sila iai a lau whionga i le vaenga. Malo whaatai, ia masalo o anga masani lama ai sili ho ia o le i teimi ho ia le i te ua komisina o whainga palot o anga masani lama ia te ia le malona ofisa le malo si anga la lea ina le whaitawina o le palot ai i so se whaitaunga lama o le palota e ia lava ia sui me o whailo tusi wha o ilea sui wha atutu e awai whaitaunga o whainga palota e whaatasi ei male ofisa e me se foi la komisina o whainga palota e pe whapea te ofia foi le komisina o whainga palota le sui komisina o whainga palota ina ia a peona
ona awai vai ngai ya elem faila na o ilo antu po ia se vaenga se tu la fono o a fo yo ai le se committee o le awa committee pe ona e silfia ya ona o faila tusi o ia fa pitoa scrutineers ha yeah male senior scrutineer alea sui fatu male sui fatu e awai la tote mata ituina o faita wina te tasi mai ele ofisa o fainga palota ia o komsino o fainga palota ia palota te tasi ia po le pusa palota male pusa palota se o ai na mai ia ma o mai ele fai unga ia se vanga na foi la ole telia ina e se failo tusia sui fatu ia na ole o mata upule nei ilu mol fam sinonga ila tote au mai ele fai unga ala la le toe faita wina o le fainga palota ilu mol fam sino ya ai abe ia to fam sino ya na mai lo la le ole final decision ya o vai no fa pene tsai tanto fainga palota yo talia tu le lo fionga ile malo tai fole tatou Polokalame e ta ua si vaenga le nā vui ina ia awana Fa'afgofoga'aga le tatou tunu ina ia no fosila fia ai i latou tonua o le a i lea taimi i le faitauina o le palota ina ia lelei ona maise i unga mautū ia tatou te whaapeane ia e ave e le tatou langolango a o le whaafisili la vui se na maua atu e mātou i nei le isi vai tau e whaapea o le alo le whainga malone i nei e maise masini fo i lea mai i se vai meo Asia e sosani le faitauina le pa o tino mai le mea pe ono tau nuu pe le ai mo le ngang whaaloalo vui tei o le vanai nei ia le fufuanga le na o le vanai nei o mafoi na whataitai ma ia e tūlanga i peo nei ai ia ele masalo o le e tau whaalongo atu nei o se te muswela e whaise tala hoi lele o te le o mautino ai tau na o ni tala tau maua tua e fōlinga mai o Korea e a fo i e linki ai le masini lea i le whaitauina hoi lele e mai ala tau ina ia matatawana uma atu le ia le aso le palota o le aso e so ai wa tau nei loa le final o whainga palota ia o mo la na fa wilunga le fa ia le masini ma fa taita inga sa fa ia lato ia vai ia pe se talia tu la le vai ngale ia ai ia fo i tatia tu pe ia lato e tu langa pe ona ia moni le fa si le wo le wo yai wo umana o fo ona o mai le masini fo ina mo fa mo ia ile nga fa lo malo ta ilo so finangalo vui ai i lota vai nga o Samoa le pe o New Zealand ele faitaua fai o na sui palota o le a mana o mia ai se tu ai nga masini fa pe ina ia vave ona maua ile na ile fai unga le aso le na fai ia palota se tūlanga ia ai tatou talia ia le langa le leima le alofa o le atua o le a tino mai ei se tautonga ma se tūlanga mi o tonu ia vaenga. Wai pe e fōlinga mai la mātu whaalonga atu nei vui pe o toi taulanga la ngā mai fo ilunga ia le mta upu fo ilei la fonga whaife au. O le a se whaafonga i e lau fionga ina e moni le vaenga o le a toi whatino a le vaenga pe o nei e whina ngaron malo. Ia malo vartai ia o te le i maua se tala tonu i le a le vaenga ai o le moni mo le moni ia ua si fia foi wo umana sa no le fionga le tai o le tunu o le fainga malo ele tu mai na ia ma le fainga malo tu langa le pe o na mai foi le o le la anga i la vala to na ia fatino ia o le paitalia le na le tai o le tunu malan fainga malo e ui ai na tanto le talia ina ia mea ona o le tanto tali tununga o ia mea le tauna pala fonga ina le
lenga wo uman tongi la fonga ol tupele ol tupel tangata wo uma la wo pulen tangata po fe ave elan tupe moi ato e fai ne ese si la fonga lo na winga wo tongi la fonga fa lua la tupele moi le ya e pe ana vai tu ila le e wo tutupu uma nei me uma se ole so nga ai ka la fu foi kupe e mai na mai la le le da fai le la to e ta la fu e polo ngai le tu ia i be umol tau to nga e ta la fu na ai fu ala ile so i fu nga o Samoa ya Tatou vai volai ale nga ola kupe wo umanga tax uma da tongi la fonga ola tu sa fai nga luenga mai lo lai ola tu pe wo le au mai anto la ngala wo kipi tax ya mai lo le e pule la u fa nga ino la tu e mo ile le mio e a vai ne vola la va tu la tu pe ave mal vai fi au a tu fa la fonga ho ai wo ki fa du wo kwa le Manuia Lau ia te ilu ia na ni la ngona voi ya pe e pulale ia te malo ia wa na fol nga o fai pula ia wa le fa pe a fol te malo a fai sina na tolo le ga o pule to tasi ai meu ile ngang falo malo fai mo lo fina ngalo ile vai ngai tu sai o matu fa lo mamau atu wa pe foringa mai ia e moni ai o le o le ai manino le la fonga fo ia ta ia le tunu e to tupu fo ile lona winga ele umal fam sinonga le ia ai e pe ia ona e sa uno si la fia foi ia e tu sa o le tupele o le a o ti fa lu nei i teimi o whenga solo inga o whaanga yo inga o te pinga o la fonga tangata. Ia, o leisi vaenga fia silingi ai lau o fionga vui e tusai o se tūlanga fo ia o whafonga lo tātua tunu. Ina ia nofo manino i fo i le vaenga. A tau au fia nei le fono i le luas furu valu o au kuso. Whaimata o le o atu lo i pili e tolu mōlo na whaitaunga wha tolu ma pasi ai. O le se tūlanga i le mātau i au tau olo i Samoa i le vaenga. Malenga whaalola? Ia, ole fesili milionga tālale lau fesili. Whamadu. Po le ala wala sa utala e vai atu i le nang. Ia, a olo o i le teita i lava ma le kapeneta ma le palemene ia le fuafuanga o le. A whai lava e otu iai, wa le sa whapea te tu i tua ia vaenga ni. Te lango nao lai, molo mana o ai. Ia la tau ia vave na pasi ma ia o le la vai le tu uai le tatou fai atu ia le fetau Mali la fainge le so furu vanu ale ni kai uma fio anga ma pala tonga ma le tu no fati ia la tau submission i vaenga ni ia lo no winga lai o no winga o meu kula fongo foi fa ko pela o nga e ele ma fu anga o ele ala ina fa to pela fai to fa mo e uia na tanto ilo o kwa o vale se o le fai ngongi mo ile le ma fai ana fa pe mai la to o uma na fa tal no le tu primela o kupul pe o no to silfia o fa kal ngonga le fai ngi o so le o ele komiki ele al palmenge fa kalngole ku ele ola ku fai fa kalngole ku ole baenga le ia ele apo ile lo ia sili le official lo sili abe fo ile law reform ole la ku kiu ke le o fai mo ele kusier ku la fo ele me o kusi ku la fo ngo o le wa mai e fai kau inga ia pasi e avea matula avea le pili avea ma kula fo
ai koe fai mai se koe o koe kalango ele ku e la watu nei loa la le komiti la ndou ia lea ole al palme e o kulo pe o pule fo ia kapa wa kwa ia e pe o mei o le te tala wele fe toi e la ngata te tala pe pelo Madi. Tala pe pelo le ma fau fa ia tu ia nai to ina mna ia manu e le winga ile melo le ia ina ole melo o a fo yo o sa o ainga ile ia fo e fa mai o le menga o ko pole le wa ta le avesi o le malola mato o ai ko wa le komiki le ele fai ala ko se fai e le kalangol parliament le averka le maka upunge il parliament e a fo ye e ilo ai ma vatu le lipoti il committee il parliament ale o fai mai kama o ko ke pole menga o le wa la vese le vainga ngale o pili Madi. ele leile ele vole ole tala ole ele angal talpelo Malo. pa tala ole mo Tatou sua ole tala fa la Tatou sua fai Madi. a talpelo lo pelo na winga wa o ai lu mo le ko pelo ai ko pelo ai mela tu te fai a fonga le tu ala tu te pelo ai tangata ai sel mela fai e pe no va tu te le ve fai tala le atal si fa lo mo ba ko bikila o kala le a ko ki kala pelo ile tu no al meta o tal pelo le ma fau mal tal pelo le minga ya ile nga fa lo va tu fa fonga ba le tu Malo faftai o mo onga foi na vui ta lo sia o fonga mai il tatu tal noanga le nei a wa e tawa ona o fo ye se tatu fa mtalanga le tūlanga le ai e le whailua inga komiti ma fio anga taitasi o le maua tua i la matu whaalongo e na o ali i ama whai pule o lona winga na o matai le whailua i mal komiti lea ma mai ai la lato maule na whaaftai o le whako a mana malamarangu ngei ia maua ia i le kofa ma le whaukaukanga ia ua lango le fio anga ma le nei nu o lona winga a mai ala le manatu o na o ali im fai pule a le ase manatu e le lautelenga o le nu e fua i whaletua matausi o tamaitai o le tupulanga talavou wa le ua whapenga le palo kakako whamata o ami o tonu lai le vaenga vui a la foi se whina ngalo i ai wa pe o te amai ia le komiti le mai pule ono i sala fai whamata le ono whasa o le tūranga lea ma lo fa fai ole e tali la Samoa Lana fa fonga nga ile mele na wai a fai ol paro Tatou ole universal suffrage le ufa nga ia olo na winga ol tama maltene wa tolu futasi e ila na ia e paro tai e fo ilo na ia e fai ilo na leo iso o Setu la fono e fausia ina il parliament o Samoa ai we foi no mafio anga o la to e vesi no mafio onga o le mele o le atu le malo e fa sale media ai tanga na o le na o kamiki ngange pa vale ngange e la ku e pule sabat e la tu la ya lu pu e na tau talanga to lua to ai au mai ai wa fulsia le no uma le tu malo e lango le pili le malo nga ole fata sa wa na fi mai sa vai ele nu o sa vai o la o fe ko ai le mele ya ona ole ola la wa ye si fi poto mal tau tele ki isi matai ona ele o se fina ngano le ole tu malo mali ele fai ai se to lu to se tala ole tu malo le nga e cerca longo al porkiki talong por kiki le we ngai o le benga fau le HRPP mali tala ko fo winga ave esel fa makai ai ku ia le universal suffrage ala sili la na lenga e o lo la va ina mana na o ina ia va ve nga passing kula fo
O nga leo la ia le fa mau pupu mai me ta o tangata sa palota. Ia. Ai o kalango e makai. Ele ami o tonu lana me le whaafonga mai e Samoa. Ai pia no whai atu. Tali pia Samoa ele vai ngale na. Ol fisili. E angai. Ine ia batu sa tali ele longos mali e se whaafonga ses. Ai sile fia al tangata ia. Lana whaamisinonga tonu. Lana whaamisino ino nei mea le sao ma le sao. Ia. Ole tala no atu le ai pia no whai atu. Toli. Se le angang komiki so le kalpepelo so le komiki le feo ai. E mo ile le. Le angara ele fa pe o fa atu no fa pe o le fa itu o la to vai fa longo ai. Ai le anga sa fa ia la tala ia la to no le mato felo ai. Ai fa atu ai fa mai ia le a foi le sui fa pule a kui le epa. Mai a se bu. Se ke alwa o e wa lo kama ku le pa ke lu kala ngoa o ma lo kama mai fa sa o el menna o va ele wa use komiti o to o komiti e o mai la le o fa tu tala ya o to te ona ta o ya ile ga fa va tu le fa ponga sa mo e mari le va ngale e pe folinga mai o le au na ile lu va ma le pare mia lo la tu le a mi tonu ile la tu nga wenga lo fai malo malo la pale mal fa foi o le wa ma wa tu le matu fa longo i nei vui sa nuanga foi ale foi lo tusi ole o le fono ao e winga i tupe ia e ala langa mai nisi fa pea e watu lore komiti a fio anga e lango langoina ia ona avelole fa me alofa ia el komiti ai a fa pe e te ena e se a fio anga ia na o ngungu ale fa ma vai ma fio so i ka vale mau e au noa ma se a ole ala a mai le sa nuanga le failo tusi ole o le fono ao e pi folinga mai o se tupe foi le e fai ni lafo se a fio anga pe a fatino se usu se ava usu e failo ia ia fa mato a me tonu le vainga su foina ia fa fonga mai Samoa ba tu le su tu le o le metuale a mi tonu wa ele se soka ko e mi ko nga le ku e mi ko yo ai Yesu fo mai Yesu e ai le mi ko nga long ka ba e mi ko ala kala le fa ya ile ko mikile senga au ale o le ngia Samoa o te alofa ile fa lo tusi o le parliamente le tunu le nga o lai pressure si kama batu al suafa pressure me kama ya ia pressure me kama ya ai se fa mai le tala to ino mato nu sala longa ele vale uma vale o sala fai ali ela va fena fa mai na tala o lai e sa o le mele fa mai le fa mar e fa ye tuitanga ala sa o nga lua le a mi tonu menele la ta wotua ilalo wa ye inga ene tu la fono pe afatal no ina o la ye le pa ke ki fa ye so se tangata la tu fa isa na submission ni me fa penei e ave iai ele o fa se totongi ai ave iai ia lona pa se e kavai la na sau ile mele me ho travel money Mala na lunch langa ela ku ka fongo fa la ia wa ela tu lo taimi na ela o appointment e ke ela ku e kula o e ngo fo ya nga pe o ba le lu e kula o e ngo fo nga langa la vai o bi al kai mira u fa nga is ka la fa ke nga inga e ia la tu pe fa pe au mai ila lo ai ingo bene o komiti al mena ye ele ke lo ka ave ku pe is ai le ku peis te la no fa ya tu te lo fa ile fa lo tu si le ngai le la ngai mai fa lo si la me le kali mai se sio la me le kali mai fu mo la le e ku so ko mo pe kali mai le mo nga pe kali mai sa fo ku la fa ila le ya ai ngai mai le tanga ka mi ala ngo o ngai CEO mangai ngai kanga kangi kau mia o le pawa fa por que kile wa ku malako
se fa mole nala no i tei no e tau tua Samoa le yo fai i pule se si le tunu ele alo upu fai mai le fefe foi upu fai ai ai ala kanga kai e fia ko fo e abui le au te fai atu e ma o le manai o me fa pene le kalangoa mai au kalangoa aku iai lai vi le fa fonga Samoa pe ona vet o istemi fai what hita pusawa kalu fai le ngai e o mai ma upu mole ia e toe kava mai ai mea o fai ai le sao e pela o se talatu le o fa umi la o fa matala o kala ka la e sao le mena o isi fio anga e ke ngalo ia le ai au isi no la fa si me fa o la fo ala me le fa ai la fo isi kumala madi le mena na se alo fai se ia Samoa se mol tau le ole mal tal pelo le fai ni ya ile ngang fa lolo wa malo mi se talai fa fonga mai Samoa aftai si toi avatua le mata upule vui na tatal noi no mo foi ai ya e awa fa malulu at foi i lau fa fonga mai pe ato e sitting here vainga le anga o le o manino tonua le tali mai al tai o Tatou tunu o te manatua no ofesili fo i le Paul ma Fai'oa inga lena fai meika mai ia leli e makua i alo mai ala na tali ai o le o te whaangolongo fo i la talanoanga ma le siang kamale la alu fo i tauturinga al palota i tausanga fo i le mata upu le lua se lau Faasoa ma le tolu se lau ma le 5 aso e pe no ta uaila e fa malulu at foi fa fonga mai i lo fionga e lo uso e fa pea e ta auto mai ai ona na atonu fa fonga foi ai na a ninga mai ai lan saunuanga ia lo suafa e fa pea mai la tele o anga va mo fa mo le tau fo o le ale me o ma fua ona fe me ia i va pea le va nga o leva na no foi le valu masina fa tu la fono o fa pa le menel tu langa le se a mai ai se fa mani donga la fio ba lo va tai ele ia si a wala na len te fai tu la fono i o le palmia ele ilo al tamalona et metsona se mo a paula me e fai ia ina ia una i mai le ulu la ul tangat ta sa ono tango nei sei si e fa vasenga le lua se lau Faasoa it's equivalent as 8 months pela no fai on te fisuia inga o nei mea o nei musu admit mai a Samoa e sa o vui e seia a pala le wa ngala le la fatu la tala e ala no to musu e fai mele ko ke pala ai malo ke pala ai tu le epa e ke pala ai tu le epa a to ala lo loto fai le mele se ka fei lo i le ai ko ngol moka o nga i lo le ko ngaka ele ko ngaka mai le ko fa ka le nga fo lo ngaka ia ku le epa wa lo nga ma ko mafuka i fai al menga mo ka pala ai e kau fe kongi e lima ba e ole fau meia ole fau meia ai le tu mama ina ya a paola la kala la fa ku lepa malanga HPP ako ko a mesel mele ako ko a mesel mele pangangala ele ko makwa mo ubutu sa wala ba eno mo fa ele tu mama ina ya un mele malo ai hala na tu fai de mele wa ona ya se wal pala iloko pala ai fisa ngai nga wa ele bole tasi wale lua na fai ya meia ela la no vetu a fai la to loto ave esel mele ko fai ngai ule va Samoa
Mali. Ave esel mele ko fa ngi wole bang Samoa. Asi kaku ai ku avai kongo le mau ka le ku. Ka ga ya la le. Ya wole ka alo fa penga la ka alo ngal mole. Mur ka mchiki. Ka alo mai ka alo ka fo ile e kon loko. Ya ile ka fa lo watu fa fo mai Samoa. Malo le sa no lau fionga vui o le mea monia le nai pe ona watu fo se nganga e vai maluina ai fina ngalo lau fionga no o toi lo te le mele o no le ai ma wai o mea e auna o na fa manino langa o le ai sa no ye le lau fa fonga Samoa ya o pu monia na tauna leanga e Manuia Lau Saunoaga e musu tele e na te taliaina ma admit sona le tonu ai e wa avea ma ona vaisu le lafo le leanga ma le ma mafa le uru la awanga i fafo ai le va ayani tonu ya te ia ai ona e pea ona a vatu se fa matalanga i le taimi ua fanu ona o lo iai lava le tangata lea e tau mawhai e sau tu tonu e talepe le tatou maftanga vui ia o le whai a o tiltilo atu foto atu e tau whiololo mai nei a ia mōri whai loilo ia ia ai talo sia ia i le lumana ai matu ia le nei a vanoa vui e mai sau nuanga muli nisi vaenga e te manatu mai e whinangalo ia e fa manino ai le tatou atu no lo fa fonga ia tūlanga e pe ona iai ia tau manga fo ele hita pipi ma le alo atu le whainga palota i le tausanga fau ia ma le nganga wha alo vui na lo fa te tsu fo ina fa te fo i le tunu o ma lau tu ta po inga mo le o ape atu ke aso tu lava manu i pu enga fa fonga Samoa ia tupu mai e o tātou tunu bea whai o le asau tu whaafonga mai. Ta no wha la fo lau fiona. E leanga o le Tatou ona to e whi alofa ia tala. I me voi o tātou tunu na o saua o tele sau Samoa o umana ona au mai ia au whaasitsilanga i le li pandemia. Ona o mea umalava ia ua ia fa pe mai o la pi fai mai o fa tonu le komisina ma le ofisial le au tonu le mala vale le walo ka ya o le no pala mela lo kai fua alfa vela ele tu ku ia mea winga na mo tangata o le atu mulo tangata o sirfia o male winga mo bol ka fo le mi ka vale atu mulo tangata na no so mele luma a mau alo na oia e ona le loale o se me e feta e solo le vai ai ola o aina ele ngata wo ile ia ya no foi ua se ua tinga fa fonga ngalo lu ia na la fonga mana u falele piano fai atu leanga e pele ya te o manu ino nu malo tu malo atu ho lan fa fonga mai alo nu malo tu malo ile fio sa wala fa pe foi ile mopu ano wa suanga fa pe foi le Suasua le metu ftala ya male ulu fa pe foi ile fale upol ya o te asu malu puenga ai ua fa fonga lo no i lo leo le nei tonu o matou talano anga i le montai talu ai lo se me o te ngona ya o te fa alia i lo no ma i le winga ina ia afisi le fa pisino ngaton ai la fois i le mol por kiki ele le e pe pola na fa fonga mai lo tatu o tonu ia ua le ngai me tonu le ta ulta alo leanga ta alo pala ai ile to le loto ni ai la fi mai tu o la fi mai tu o tu la fono
e vai ai ngalo le ya tu le pa tua matua io na solinga la ngala ya polo le le mafa fenga ia mo wana solia le vai ngale o le tulafono le na te tau fiofia nei tulafono fa balbale le na tau fiofia e ta te o atu le e pa le mele na ta te o a le mele na awane e to foa u le mele na le nga o le o te i e manatu fa pe ai o le nga ye tai mi e o te fa le te utalai o na e ava mani le nga tolo wava i lo nu e ava fo i lo fio anga malo tu malo watu le fio fa o toi a te na ne fo suafa ya e fa pe fo i la ua tama pu ne fu bali le ngoi bali fa le antua o i o te ava o te ava tele le vale mani a o le ta longo le porkiki ele fa fe le si kaka pero no foi atu ele nganga fa lo langa wa le mali le vai le fati to ina le ai ngai mai ya ja mani ngai mai ya ja le fati le fati ya pela no foi atu ele tu mamai fai la le asfa fonga mai le tatou tunu ya o te aswa tu malu ipuenga ilo to finanga aso to foi malu ipuenga fa fonga mai la fai nga wenga fa pe foi ya tamam tina o so foi matu fa fini ya fa pe foi lo nga wenga fa tino ai ai ta sia ya ona ma pe ona tau to i langa tonu ya nei mata upo wai pe no fa o te lo tu mamai na men mani te lo tu map ya ile ulanga pe ona ya o se tala le e se tei mi pe nei le tu ta tu fe lo ya ona ta tu fe lo ila le ai fa tai ona ole ava no o mo ya ile ni ya so pe tu se tala ya tu sai o vai nga pe ona au mai e pe fina ngalo te ta ole tu ya ilo nei vai ma tulanga pe ona ya wala la vale me la sanga ngai la vai ilo ngai kanga ka fa ka wa mani ai le apena lo na sama fo nga uma wala ngai lu no fai lele malo tangata le malo le tu ya o se tala tu le a tai ona ole avanoa ya ma tu fo o tai au le sa ta ma sa mone ya o te mo le toi fa Manuia ngau le sa ta ma ya ile pe au no fa ya tu o mano atu ya nei te ni o atu ya se fa Manuia nga ile le mai fa ile SNTP mo li fa Manuia ngau le so ta ma ya ile fa ta ma o nei mai fa ya le sunga fo il palitele ti wo to ma le to a pe fo ia le fionga le ta ia valasi ta fito sele ia me se fo io ta ma u malama wa tu ina e ola tu awe e mana na o tau vaile ile fu all vai fa fai ia ai fa pe fo ia le la valo le vai fa fai ma wa la o fionga le ta ima le fa ta ma male vai fa fai uma ta ma uma se sa ta mai le Manuia ia male musmusunga le tua fa o pe ngai nai lauto ta inga ai mai se fo i o le tatou fo i mafutanga ia ina ia fai pe le me fina ngalo ia Samoa ai fa pe fo i le tua o Samoa ai le o tatou loto ia mau fo i le ola male malos lang suai i le vai fa fai mes fo te tai ia basi nei fo i nu o male se o tu malo ia pe atu sai male fina ngalo le tua fa saol fa mo le anga i luma mai se la lo atu fai nga palo ta luafe luas pol mantas no te leina to te mo to lo to ma tanga ma tanto to no ya e mo foi si la la tanto te fei no ai ile no fa male anga le leio le tua ya ai fa so foi mo ni tem ua fa malol tano ai lo fionga vui e fingta foi tano fa lele lo fionga tama sa tuala le wolong mau fa fonga anga Samoa
ia i vaenga ese o le lalolangi nei o lo sa ili malo ma a fio mano pia iai ia tu sai o le nei taimi ma le Tatou whelua inga ma le tal noanga ia e pia ona mātou whaali atu ma tautala i le taimi o mawai ia ona e popoe ia ona o lo iai lava i lātou o lo tau mawhai e whaasala vei mai la Tatou whelua inga mātango fie ia pise i o le mafuanga na ua e se manatu ia e lele ia la Tatou whai me whaasolo ia ma whaamutai i ina nei mōtu sia ia ona lafo mai leo se sala i le mātou o onang nei ai mo le nei aso ia mo le atu le nganga whaaftai tu sai foi o le taliaina foi o le whaatala ulatu e le manatu o le Tatou whailua i pia vui ia i taimi o le lumanai ai whaamoe lava i o Aganuu ai mo le tāpenanga o le whaamoe ia awali tia e le tua ia taa li i pia ia le ngafo e tu sai o lou lauto whaatupu ma lauto whaatamali ia matau pia i lo Tatou tua a te nane foi o lo Tatou li whaola ia o le na alamai ai lo Tatou to manga ma whaamawhanawhana i o Tatou loto mawhatia mo i lawa foi lui tau o le soifuanga nei ia e o mai lava iai Tatou ua o le paanga al tangata ia tūlanga whapea e pe o na iai ia a Tatou to o waia ma to tūli i le atua ia o na mawale o na mawhanawhana ia a wale lumanai ma whaiva o lo ori ori mai ia wala foi le fia o foi nato le soifua a wale atunuu ma o na ngā luenga whai e pe o na mafuai o na tuua ainga ia a e malanga atu i lo Tatou atunuu ai mo le nei aso ia vea foi le leo soifua ina whai mawhongtau mole le fionga le whaatono a tenane foi o le sau whainga le siu whongo le tai au fau ia mātou te mole atu ai wha manuianga mole a sao ta mā i le nā foi tu o le atunuu i lau fionga vui ia e tenane foi o ta mā uma ia o lo Tatou Nutimea whatasi a wā le tūle inga foi o le Tatou pitola au a wā upo whai o le Tatou atunuu ina ia ta oto i lang tonu ma mawaila mi o tonu o le tua ia i langa le leo le tua e whaasau ina le soifua ia e mawai se a sao ta mā sili o na fia i lau fionga ia e mol teiminei ia Tatou toe whailoa i foi le vai asfau pe atusa mau Aganuu ma teimi tāua ia ai ia whaasoifua ia mo le nei tūla soifua vui mai a Manuia soifua ia tono le nā ua longa maua mai Samoa i lau tō whaafoga'aga ia whaatalatanuanga foi mo le fionga ia vui ia tusai foi o mata upu o loo lunga la lo ai upu whai o le ngase o le Tatou atunuu ia i lona malo tuto tasi ai o le teminei o le ua te ale i tūlai fitu i minute lua ia ai mo le atu le nganga whaaftai Samoa ia te nane foi o paanga o mafta mai e tusai o loutou fita whaafonga male on sai mai foi ia e tusai o mata upu pe ona whaatala noi nei le nei vaenga o le aso ia usi mara whaafonga ia o Tatou tapa atu ia whanana Jerome Gray ia mo sana whaafefianga to malia e o Tatou langona i le nei foi vaenga o le aso usi mara whaafonga Ola ulu pe oi vanu Sau se I whaalongo atu I sina upu alofa Se I file mua iau Mali e lau whetalai Se I whaamalu ai Olo utino ua vai Pei se ngā lala I le fia I duwai Lea lo falena e na tamasani ea O lea lo fawalo mo I tino lo umalo si ua whaifo A o ai fo I se tasi na teilo Se mea file mua I se ua loto whanoa noa
fua te lele mai va e Manuia le va'ainga o mata e fua te lele fatoanga i fua manongi ma fua mata sili ai le fua e tasi ola ulo sa pa e pa olo usei o te tiwaia uevanga i le afiafu le alofa lena pena tamasani ea le alofa walogo i tino lo umalo si ua faifo a o ai fo i se tasi na te ilo se mea file muai se ua loto whanoa noa Malo le sau noa malo le sa ia tau sala fia klopo ia a o tau iai fo i lau tau tiu te masani ia o le tau tua la valea i lu tātua tunu ma tango fia tanga o fa fianga ia ne fo i lau mata watu ia o lo ayudi me persona ia sua malo fa aftai o le ua tu la mal tātou taimi fitu minute te ai nei tu la fitu o le tūlai mai o mata upo ngonga whapea i lo tātua tunu. Ia wai ia atonu o tele tae a u tō whinangalo. A mise a le pa i o le atunu o lo ai tau malele i nei o na pō. Ai a tau ia pe o ta fia maua se tala mai sa mo i te mi uma. Ia o le foi lala au iai le tātou maftanga i le nei a fiafi. Ia mise foi o le tau tua al siu whanga le tae o fau. Si mara whafonga. Nisi nei o tala mai le tātou tunu ia e pe o na liputea mai le sou. Si mara whafong. Whawhiloa i atu mo whaatalofa i lau whaafonga'aga Samoa i lunga o le tio o le siu whafonga o le tae au fou. Malo lava le tau atai o le fo i o tātou au lia le manuia. Ia le si ui o tiute manganuenga whai o le nei fo i vai aso. Au li ai le manuia le sfereile le nei o le aso fitu o le masina o au kuso. Ia lo mai o le nisi le nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atu a tātou tala, ua tau fia nei e le matanga anuenga o leo leo, se ta maa whaasul whātau sanga le matua, mai le lala whanga o whale ula uta malalo malava, ina ua mua ina ai lona a inga, e ala isi osu wha inga leo leo, i le wawe ao le aso na nafi, i lona whale i whale ula uta, ni au penga malolosi, e le i lesi tala ina, whatasi ei mawhala au whasa ina, whapea i fo imani au penga, mo le ngao sia lea ma le tufa ina atu, o whala au whasa ina. Sau no le fionga ili komasino leo leo, o ia foi ni taita ia le nei o sa whainga, e whai lewa si na tele o a upenga, e iwa whanga o le tu a inga o short cans, po o whana te tele.
Whapea e fwoi male tu ainga o whana pupu e fitu. Na maua mai le nei o so whainga, maa o le ta maa ua tau fia nei, ua levo na maa salumia, e le matanga aluenga o leo leo, e tu langa o lona umia lea, o nei a upenga malolosi, mala au whasaina. O le la ua tau fia nei le nei ta maa, i lalo le vainga leo leo, e tali ai le aso, e tu lai e lumo le wha masinonga, e tali ona molianga, i le wha unga, o le nei masina. O nisi o tala, e la talata i le wha afe, ta la masili atu, le taua o whai o ni mea lofa, ma fōai, ua whai mea lofa atu ai le kampania a mau, e whapitoa lava awata maa mātutua, o loo i tutonu le no fuanga i mapu i whangalele. O le nei fōai ua o ai le whaatupeina atoa, o le tō nai, o le asu sao ta maa, mo i lato uma lava o loo tausia, i tutonu le nei no fuanga. O le fionga ia taivale, tu i afiso, sa sau noe e ve masui o le pūlenga o le kampania a mau. Na ia whaalia ai o le nei wha moe moe o lewa na tā pena pena. I ai le kampani, ma e le na o le aso ta ma, o lo whaatino i ai le nei fo ai. Sa wha pena fo i ona whaatino ina, i le teimi o le aso o tina, mo tina umalawa o le no fuanga, i le wha manatuina le o le lato waso, i le nei tausanga. O le naundau ta inga lava o le anganga, fo ai o le kampani ma losi a mau. Ia tuina atu le lato tau au Suasua i te mai ta isa o lo whapenana ngafa, ma le ngaluenga whita o le tausiaina leo, o tina mata mā tutua i le nei no fuanga, mo tangata mātutua, i tonu o mapu i whangalele. O nisi o tala e tusa ma le lua tesi ma le 5 miliona tā la, le whatupenga atoa o le isi la fou, o le fale o loa, o Frankie Samoa, i le lata. O se tasi o la e se furu tolu i ai, supermarketi a Frankie, ma e se lia i le toa whase lautanga tānu o Samoa, o lo whawhainga anuena ai, i le nei company. O le talaina la o le nei la fou, i le aso na nafi, sa whaatino ina ai e le susunga i le whawhengainga, ia Bismarck tāmati, i se sauninga pu'u. Ma susoa i loa lea ma le saunoanga au tū, le na saunoa i ai le taitai o le tunu o le fionga, ia tu le epasa i le mali e le ngoi. Sa ia wha iloa ai lona fia tele, e a wai mai i wha moe wha penei, e a tangi ai le ati nae, o se atu nuu po o se malo, i le anga i pe i luma. O le whale lo fou, i le fo i vaenga o le atu nuu, o le a wha whaingo fi ai o na whaia whifilinga, ai la tau o lo alala, ma papa au e le ngata i le lata, au nisi fo i lata ane, e whifili ai o la tau o loa tau ngō fie, i nisi fo i o pisi nisi ma whale o loa, o lo i le lata, e whaatino ai ala tau whaataunga. O le tamaita i pule, ia pito vao mana ia maiden lei hai. O le whaletua o Frankie, na ia sau noa e whawhetaia i lātou umalawa, na langolango ina le nei poloketi, ai Maise lava o le langolango sua le antunu ulau tele, ia Frankie Samoa, ua mawhai ei o na whaalau tele, lo lātou au nanga e ala i le nei pisinesi, ua tatala ina i le no fuanga fou i le so. O nisi o tātou tala ua whaamaunia mai le komasina o whainga pālota, whai mālo matu mua Matthew le Mesio, o le so lea o tāpuni ai, le whaauina mai o sui whaatutu, mo le whainga pālota la i titi, o le tū mālo whaalala whanga o ngangai whamonga, numela tolu. Ua whaatuina mai e nei le fionga, ia whaolo sau simi lau lua, o se tasi o sui tau wā, tūto o tasi, o le ato o lua, ma le fionga, la auli o le mali e toa leo o tea, pola tai vau fosi smit. O le wha moe moe le whainga pālota o le neitu mālo wha alala whanga. O le asu lua se furu ma le valu, o le masina nei. O wha olo sau, o lo wha atuina mai e le fio anga o a opo, o le nā lava tu mālo. Ma ua awai atu iai foi, nisi o le nei a fio anga, e mamoli atu lo lato sui wha atu. I le ofiso o whainga pālota, a wale wha moe moe le whainga pālota, o lo manei. Ua whamautu mai nei la e le ofisa o whainga pālota, e na o le to lua sui lea o le atau fituli, i le whainga pālota le titi a le nei tū mālo, o nganga i whamonga, numela tolu. O nisi o tala o le fionga sua papali, Vivian whaala taua, leo ta sua tele to fele, o se sui tau vāta mai tai, o le vanga whaapufai o le tautua, mo le tū mālo whaasala le anga, numela tasi, mo le whainga pālota o le tausanga fou. O sui o tamale i mawhailaunga mo le afioanga o sale la valu na malanga mai mamomoli le lātou sui tau wā whaarioli
ua tasi ne ia le nuu e tamoe i lalo o le whaamalu o le vaenga whaapufai o le tautua Samoa. O le fionga i le teitai o le tautua Samoa le fionga ia afualo salele Woods na whaafeilo ia le latou sui fou mo le neitu malo whaalalawhanga. Whaasale le Aganuu me la tasi. Saunoa sua Vivian ele iaiso na whaamoe moe e o i le tūlanga o le tamo e ili whainga pālota peitai o lona wala awina matali le mana o lona nuu o loo suafa matai mai iai ma whaiala na tautua. Wa ia talia ma le whaamoe moe lava ili musumusunga o le nganga o le atua o lona taimi le nei. O le tausanga lua afe ma le fitu na se ei mai iai i le suafa sua ma na ia tautua mai e lava i le lato nuu o sala la valu e o mai le taimi nei. O le to'olua o le nei dina o le fionga le o tasua tele o lo whapena fo e ona tamoe i le whainga balota o le itu malo o sa fata lua o se fuafuanga le lei tele lea pe a manuia mai ua tatau ai foi ona whaia ni suinga i le tatou whainga malo o le saunoanga lea a le fionga i asua papali i Vivian whaala tau o le o tasua tele to fele o ia o le sui tau vata mai tai mo le vaenga wha upu whai o le itu malo whaasale le Aganuu me la tasi i e tāro sia le wha moe moe o le neitina i le pālota i le lumanai. O nisi o talau se whainga masani lava na vaia i malai lele o le wheloa i atu leo a inga ia i lātou whai malanga mai New Zealand. Ua suia mai lea i vainga i le maota o le hall a tupulanga talavou a le e whakasai mulinou. E to a lima sifulu ma le lima o i lātou sa whaanofo e sea mo le sifulu Faaso i lea no fuanga. O le toa lua se lau fase fulu o le pasese na taunu mai i tonu o Samoa i le lua mai aso ua tuanai. O le sola le na whatoa whataape e loa le nei no fuanga ma whatoa wheloa i atuai ia nei whainga malanga i o lātou a inga o wō ma o lātou taito lua talu o na tūlau ele mai i Samoa. O nisi ua whaalia le fia o na o le a whai aso tamā mo lātou tamā mo lātou a inga i le nei aso saa. Na taape uma i lātou, i le nei no fuanga i muli nuu, i le tae au, pei tai o lea o uli, na tau nuu mai ei le isi vaenga fou. E silia fo i le lua se lau ma le fits fulu, mai au ki lani o le whainga malanga lona iwa lea, ale malanga le e New Zealand, o tangata nuu o Samoa o lo poloka i to tonu o New Zealand. Ma o le awai ina fo i no fuanga, wa tape na ina le komiti e whaano fo e sea i lātou umanei, mo le isi se fulu Faaso lumanai. Le foi lai e au fiai, ma le nei no whanga o le hola tupulanga talavou, a le whakasai mo le nuu. O nisi o tātou tala o le aso lena amataina ai, le vai mua le taame le sanga taito fitu, i whaasale le anga, ma o lo langolango ina ma losi el company telefoni o le Vodafone Samoa, ma e lusi fulu wha au, mai kalapu ese le ngata i tonu o upolu, ai whapea e fo i masawai. Na whaatino lai le so pool games, ma ua sa whanga atuai au e valu, pito i lunga i quarterfinals. O le a wheloa i mua ai la le PPE vai ala ma le Art Construction tamauli mai whaasale le anga i le quarterfinal mua. Quarterfinal lona lua o le a ta alo elwo salote lupe siliva ma lulu mai vini mai ulutongia le pata. O le ta alonga lona tolu o le a ta alo e te patasi mai ale pata ma le lauli i Lions. Ma le quarterfinal muli o le a ta alo aia ana Chiefs ma Mary St. Joseph mai lo to pa. Mai te wina le tumutumu o malanga waa, ia i lātou e malanga mai tūmua, e anga i atu tāpua ia lātou au, ma mai mo ina fo i le nei wha moe moe, o le tāmi le sanga i le tūmalo whaasale le anga. La wha i fo i mo tātou tala Samoa i manuia tele lava le tāpua inga, manuia fo i le alo atu i le wha i ungo le nei vai aso, whaaso i fua ia, ma ia manuia. O le nā ua whawhonga na tātua tunuu, ia e tusai fwoi o tala o mea na sā tutupu, o mea ua tutupu, ia whatasiai ma mea o le a tutupu. Ia e pe o na whonga ina mai le whionga ia tawala lo vita fua, ia o le sui o le nei o unanga o le si whonga o le tai o whau o lo i Samoa, ia ua la fwoi le tautua, ia e ala i tala momoli mai lo tātua tunuu a walu tū no fosila fiai. Ia a momori a tele le nganga whaaftai i lo fionga tawa, ia tu sai foi o le fita, ia ma le ngā pātia i le tautua ina foi o le tātua tunu e ala i tala, ia e pe ona e au na mai ai.
alofangia le atua ia lo soifua lue ia i so Setu ma so se ala so se ngā luenga o lo o foina atua i lo soifua le ngata o le tu whaaletino ia a o leo foina atu le soifua ua au nanga ala i le ekalisia alo lo fatu ma ofo lo fatu fo i mwha manuia atu na tātou au nanga o le siufonga le tai o fo i lang pitch nei ia i lau fionga ina ia maua se asao ta masili ono fia i le ngata fo i lau fionga ia ai alo fatele atu le fionga ia fui mono ia mwha manuia atu e le asao ta ma ina ia manuia tele lo toa sa o ori mai ai whaftai mo le tautua ia alo lo fatu le siufonga le tai o fo whawhero e atu rangang whaalalo i le whatasmail tu mai ta ia papaloloa le whalitua ia papaloloa Mary Collins ia le whoila u whailoa i le pa ia o la umafuta Samoa ua mafuta mai e le ngatenea o la lātou whaatasinga o le tausala whiwhia Clopol ia mālol soi fua munia paroa ia whaafutai le mafuta mai alo whatele atu i lau whianga le whalitua tena ne whail sunga ia sua e le ngatenea o le whawhailoa e atu ia Helen alo ulunga ono lau tō whāsue whaina o a taimi o le live ma nei Polokalame a Dr. Powena na nafi ma tango whira unanga lau tō whaile nei fo iaso ma alo fo ile tau watai o lo whaatu mo uto umai California Manuia Sapati a Taiao a Tacoma Washington malo Helen yele manato lo Manuia uto masio tina whaafte tele lava ile whaatasi mai o asonga fua le tūla e whā po le afo le whā foi ia o te o mai i nei awa le tautuaina o Samoa e whatasia ma le asfareile o le taimi masani lava ia o asonga fua ma asfareile ia taimi o te ngalue atuai mo le tautuaina o le tātua tunu ia ai whaaftai tele lava i le whaatasi mai alo whatele atu ia Joy Helen e tēnane foi ia siutou a inga i Tacoma whaaftai o le ua luas fulmaltasi minute te ainele tu la fitu ia tātu foi se tātu pese lea ia e whaanofongofia i foi whinangalo malangona i le nei vaenga o le aso ia a o sau noa ma sa ai tamai tai o le tausala fia klopolu
2:45 minute te ai nei le tūlai fitu. Ai o lautou whita whaafonga Samoa. Ia ua mawhai lava o mātou o atu I maota malawa e te nane whoi o vaenga ese o lautou maua mai eile ni o nanga. Ia ona o leanga le lei mai anai kampania o o sponsor ina le nei tautua. Le company ua ta ua o le Sir Winston Funeral Services o o ile aio valehe o ile Bay Area o le fale maliu se tasi foi alo le tunu le tamaita ia Marietta Luana na o Winston ia malalatu company le na o se fa mama avenga ia a o se tautua siliona taua ona ua le ngata I le tongata I o meo maliu I nei ona po ia ua sila fia le tamaita ia Marietta le tongata tele o tūlanga o maliu le tātua tunu. O le mafuanga le nā, ia, o le iei o le lātu wha mā venga. Mawaenga e pe ona sila fia I le au nanga mo le tautua, so se whare mariu lava. Ina ia umi ona le lei, le tino, le ua mariu, ia, mo le teimi ona toi sauninga. Waenga ese la e pe ona iei nei ona po e whaatinoina I le au nanga whare mariu, ia, e mawhai e fo ona whaaliu e fuifuina, ia le tino le tangata ua mawai ai I le tūlanga I whinangalo iai ia pe mwhai whai ona cremate ia e pe ona iai nei ona po. Mala lato wha mama venga lale na we lato package na ua ta ua le pre-need funeral arrangement. E mawhai ai ona e whai se pei meni e tongi e se tupe ua e o whaina maosi e le whangainga mar company I te tonu o le piliota tolu tausanga, pe 5 tausanga, pe 10 tausanga o vaenga lava e te whinangalo ma e ngawhatia. A whapene ua o sia le whangainga ma le Sir Winston Funeral Services I le tolu tausanga e le tino I tupe e 5 afe ia o le a matu le whaamama venga ia te oe e mawhai e ona whai pei meni lau tupe lea o le ale whinangalo le tua I lau soifua ai a mia lau soifua ai le iaulia le tolu tausanga no sia le whangainga ai sa e whaamaone tongi au pei meni tonu le piliota 2 tausanga ia ona e alu malia lea I lau whainga malanga e maua atoa e na i o walo ia e tenane whao le pa ia le ainga le tino I tupe pe ona whai whangainga ai mara company Marietta malalato vaenga ia pe o le 5 tausanga whai po le 10 tausanga ia ele ai se vaenga e te atu matangi ai ma e popole ai ia na le tapena fia le whainga maranga malurua ia ua maua atoa ia e wha moe I lau wha maoni au pimeni ia po o fia lau fo ila tunu o la lang nei te fia ta auto tu maua ai I lau pe a mia lau soifua ele tua e ma whai lava ona transfer ia I lau tupe I se whare maliu e whea ngai mauto e sauninga o vaengala na ia fia malama tili nisi tūlanga e ono whesiringi a elta maita ia Luana nawa Winston malalata o whainga luenga ia le telefoni le na o le ofisa fitu ono 5 tolu 5 ia po o le telefoni fea avea ia le tamaita ia Luana tolu tasi fitu valu tasi o valu a whai whale tonu lau sa po lau ta vale wa em na mi sta vale fo ia fa so ta yane le sunga ya aiki manda ya po ike manda ele au nanga le na mar company ta vale o ta o le performance o sale ia o lo o le Iowa I California nei lona tu atusi le na tasi lima fa o East Wheeler Boulevard Wheeler California 90601 ia o vaenga pela vo se Samoa se ali o aiki manda ia e loto alofa fe Suasua o le mafuanga fo le na o le kea o aiki manda pe fa le tonu o credit po le ala walto inga minumi o lo ia o credit si nei taimi ia o le tala no le ia le sunga ia aiki manda ia ona maua I leo se fitu na inga nisi fam talanga tala no au ili iai ia le telefoni o le ofisa 5 ono iva o ia po le cell phone iva ono tolu lua ono 5 ono tasi
le tausaga lenei lua afe lua sefulu o le tausaga o le tuusiga igoa o le US Census Bureau e taʻisefulu tausaga e faataunuu ai e faatalosaga atu i le paia ma le mamalu o tatou tagata ia tusi lou suafa i le tusiga igoa o faamaumauga ia o le US Census e mafai ai e le malo tele ona maua se fainumera e fesoasoani mai ai i le faasoasoaga o le tamaoaiga mai le federal government po taʻitaʻi o le malo o loo galulua i Washington e aogā mo aʻoga o fanau faalelei ai fale ma potu aʻoga ma maua ai o latou sikolasipi e aogā foʻi mo le faalelei atili o auala ma le tauātiaʻe o Polokalame mo tagata matutua ma tagata maua i maʻitu mau o le tino ma le tele o isi Polokalame pe o le WIC ma le welfare mo latou e 5 vaivai Samoa e tulaʻi mai ma ia tusi lou suafa ma suafa uma o tou aiga i luga o le pepa po o le form pe a taunuu atu i se taimi lata mai e amata ia amati sefulu ma le lua afe lua sefulu e taulia e tāua ma e tatau mo tatou Samoa ona tusi lou suafa auā se lelega mo a tatou tagata o lo aumau i nei i Amerika ai Maise ina ia manuia au ngā tupulanga o Samoa i le numanai. Ia whamanuia le atua soifua. Ta alofa Samoa, ia o le tausanga le nei o le lua afe lua sefulu. Ia ua toe whaauaua i foi le tusinga ingoa o le US Census 2020. Mātou te whatalusanga atu mai o i atu le Aganuu e o lo ono nofo mau nei Amerika. Tusi tau ingoa i le US Census pe a taunuu atu pepa i le masino a perila mua mua. Au talamau! And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapasui, so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. O le ua tūlai mai tātou taimi, ua toe lua se fulu mare fitu nei minute o na tāne o le tūlai valu. E wane ngalo pēa whai o lo e momo o pēa i tau mawhalu tātou atunuu, ia, o le nā ua whaapopo i ai, ia la sotofi ma la songa fua, i le au nanga le whale o loa le nā o le Tuna Canceria Market i le Aio Long Beach, i le tautuaina fo o le paia ma le mamalu o le tātou atunuu, tau mawhawela la wha Samoa, a sotofi, a sofalaile, a sotonai, a sosa, se ia o i le a songa fua. Ia pēa whai lava o e momo o i se palusami ia e tainane foi o le kale mamoe mātango fie lona susua manongi ia ma le mata ai iai o lo tātua tunu u. Whawhelo e atu le whatasimai o le whatua ia reisa whaia ua whelo i mai foi ia whaftai tele lamba a reisa e tusai o le mafuta mai ma le whelo i mai ma ua foi ia le whinangalo foi o whatatoo na o misia le whaatanuanga mavui ona o nai tōtuangia ia atoa ai ma le motusia i whaasalalaunga. Ai na maua mai nei tūlai ali ali mai ai le tele o whale tonu o tūlai mai ai le alo ato le atunu i whainga pālota ua mafua nei whale tonu. Ona o le lape lava o whainga wha mai sa whau mai le HRBP o le a la ua ta o lea la. O lea la ua tātou a mata o na mori mawina le manu mai.
o nei whainga sa whaia lava I whainga pālota uma vai ma o lo whaia pēa ma ua o lava ina whaa alo ia ini whainga whaa vai po o le wha tūla whanuina o le ale toa Samoa I le mai tau atu ona o le wha maoni o le taita inga o le malo ma o le a le tonu ai ni whainga whiriwhiringa le atunu malo whata mo le vao na tupu le melea a mata mai ai le pālota lua fesifun mo le ono ia e whio lolo la na pālota e uia ina ieina I lape sa iei ia e sam whai au na iei se vaenga wha upu whaia e angaia le malo ai ina ua mawai la le whainga pālota lua fesifun mo le tasi ia o ina la na tūlai mai ai ia le matua I te leo le whaafita auli le la o mai ai nei ona po ia ele ai se isi a vaenga wha upwhai o angaia le malo ona o le te leo tūlanga ia pe ona e a maia whata o whainga ia sa o lewa ona whau mai e whainga malo lo te ia nei a le atunu ia e tātou tālo se ia awane ia ini tūlanga e ono whili ai le whaulaunga na tātou atunu ia le lumanai e tēnane whai o le alo atu ia le whainga pālota I le tausanga whau ai whaftai molo whinangalo ia mamole atu whai ia whawhailoa ia tūlau niu seu whatu ia tālofa lava Manuia Lau Auckland New Zealand ia le manatu tūlau niu o malulu o tau ia ai whaftai tele lava mo le whatasi mai malo fo le whawhailoa mai ia manuia lava le ni weekend ia I le lofang au le atua I luto soifua tātou fwes tātou peselea ia ona tātou alo atu le teimi e leo toi mamau fo I le tātou fo launga ona tātou tau mawai ailea Soanga of the two Lana Suafa Safalele Ifisanga o Samoa Wafo inei mane olive mata Le tumu tumu o lo uanganga Le fui vine o la rosa fuamatala Emma euleke risopoto le fuafuina wala loto wali wale vai osina ilo loto fetu ea wala upaanga Esili tasi oi lo uanganga Yatanumia Suse se io alofaga Te io e maua mene Ia te oi fetula upele Esili lo tau I penina matai Mane tele Tailo ya rasi O lepanonga Masusana Isarona Befa atusa Tusaina olo alofa Te fascino mai
Wawala o le sami loloto I see you tie my moina Le fai'oa mai o penina Fetu e la mama o pule o iaita Waleiti oa o Solomona Mana upu fatupu alofa Ile lili mauna fonga Peole rosa Wafa apena o umomoonga Sia ufana wile sa olotonga Vetuea Fasino pea I Le Fai'oa Te io e maua mene Ia te ore fetula upele Sili lo tau I peni na matai mane tele Tai loia rasi o le panonga Masu sana sarona Pefa atusa Tusaina olo walofa Pefa atusa Tusaina olo walofa Ia, le siuwhanga mātango whio, le sunga a Regis Paka, ia malana whawhiawhianga le nā awa fwoi le whawhonga'aga o le tātua tunu. Ia male nei fwoi vāenga o le aso, a o tā pena pena tu mo le weekend, ia, pe ona oli mai ai, whamna tuina fwoi la sao tamai lo tātua tunu. O le ua tūlai mai le tātua temito sifunu ma le 8 minute o na tā leo le tūlai malu, ia ai mō lo tātou mafutanga nei ia le woto e luas full mo 5 minute ia ona tatu tau mai lea e pe ia ona masani e le Polokalame le saafia le Fai'oa malana tu o lalo atu I vaenga o la tatu Aganuu I mea sina lo tatu atunu ai mese lava ia tatu tu ma tatu wanga o le tūlanga ua matawina I nei ona pō ia ua telea ina le otoe ta oto I lango tonu e pei o le o isi avaenga o le tatu ngangana pe foi la o le upu na o whaangaina atu e matawina ma whaalongoina I la fonga foi anisi o le ta oto I langa tonu ia ai pe o mea na wa oina I mea na whaatino e pe fōlinga mai e la le upu o le lango tonu ta oto I lango tonu e leanga o le upu le nae maua mai le teimi o tosonga waa ia po o se a mwinga fo o se waa na tai uta I le vau o le a toso I tai e toso mai meo lango ia whaonga ina mala auna e tau moa o le tau moa o le la auna e feo lololo na la tau la po ane ia tuloa le silo mai moa me e peo te whatu saina I le tele o le ipu lea e tau le opo le iese u o le upulana o le la o le tau moa e pe e unga I lunga se mea foi nale I tulei e ila o ngā la au la popoa ia sa masani ona whaonga ina o ngā moso oi ona o se la au pie vai ina ia awane I tae le vaa le sa le whato ata ia e toso ai la I tai e whai ala a o akui o ia si I lunga le ia e taula ia o ngā moso oipo o ngā vavaena e ta o lango
ia a o aku i or kule ingore va ia o ka momo e aku malelango ku fa solo a ta oto fo i lai to tono le fale va e ta oto ai una lango o na maua i lolo le upulina o lango tonu a fa nga ina le ngana pe a fai o se mata upu fo i le ua masuinga malie se fe la fo inga o manatu ma ua maua se tonu mautu ona fa pela ia fa fata ia tu i le tatou fono i le ne yaso o le mesilo na tāua mwhaafitai o leo mātau atu wa whaetasi lo tō whinangalo o leo wa ta oto ai lango tonu na tātou feelinga e pe o na iei lea so ia whaingofia e pe fōlinga mai o le aviseseina le whaalongo le isi vaenga e alai ona a le tonu ma le sao le whaasolonga mai ngā o upu i lea tupulanga ma lea tupulanga o no o mai lei o tātou na pōnei ia o le naua wai ai o le sifoi vaenga e pia o na o avatu soo i tātou Polokalame i teimi o mawai o tūlanga e o upo o ngana e ave i tamali'i ia le foi la o tō le inati mai tamali'i e whai inati e whai whiau ia e ala i la fonga o upu ia a sau noa le tamali ua ave fo i le whaiwhiau o le susunga ia le fo i ua whapenao na tō iai le nganga tō mai lo tātou ali i o le na talia ina le tala le leia ia Yesu Keriso e peo na mamoli atu e Ioane Viliamu i o tātou lo tātou o tunu o na iai leo vaenga whapena o le tautala sau noa tamali ia whapena fo il whaiwhiau e o fo i lai lana siva ia a ona pone pe o le ai mai tau atu ua saa wha solo a kore mea o le saa e anvel tula fali ai sea lale mafuanga e ei wingo mea a sau noa le tamali e le ngata o lana tautala ia a mai se sau noanga e lau fionga e whaai uel kaku mafkanga e ringi yaso o le tautala ai a o lo ina tau fia le atunu fia mai lau fionga wharanga aoki ngā sau ngoa kaualunga le kako pō se asa e whaalongo i se tula fale ata mai ia o whape a fia mai lau fionga ko ai ngā sasa ne ai o le sasa e ave le tula fale ai sea lana mafuanga le anga fo i e whakau paki ai uli o le tōwhia le nā le tula fale e saa solo pe ai lunga le pau mo kusi mai lalo pola e saa solo e le mawhai lao na o tātou a vea le upu nā le saa i se whaiwhi au po se tamali e o isona wharetua ia a fia mai tulou papalolo fia mai lau fionga le wharetua papalolo i nā sau noa ia e te taualungaina le tātou a fiafi ma le tātou paula sau noa tamali'i whaletua whaiaonga leo whaiwhiau ia po sunga whaiaoa ia te nani whai o wasenga o tūlanga tofi nisi e kalisia sunga i epicopo presidente o state ia le fionga le sea fionga ia patele fionga mai nā sau noa ia e mo kwa ilangonga lo ka fia momoe e pe ak fa longa fia mai lo fionga pakele nga sa songa nga sa wi ka fiole o ka ikanga ka le mo el coronavirus ke ia fa longa ku piwa monia lo tatu lo fa ya Samoa sa ili me tonu lo tatu nganu e wale va pe ke lo fa o Samoa ai a mai la e wha tai mai le lango o wha Samoa ia ona ua leo toi mamao ni taimi o na tātou tamawai lea ia mai tūlanga fo i taimi e pe o na tofaina ma nisi fo i o le tātou atunu o lo o ia i vaenga o le tapena ina o le taoto i lango tonu o le tātou atunu o malana whainga malo ia pe o le mafu angale na ua le mawhai e o na tino mai le tātou sa afia le Fai'oa i le nei aso. Ai ei nei upu na u mawhauwhaua i ai.
e le mai ala o research na fai le le ia le la fa au fala tu ta il tatu au fa fonga pe ye se fina ngalo fo e fa alia e fa mo ele to ina tatu tau foi tapena ai ole upu mua o ma fo fa we tatu tau foi fa so fa tasi ai ole upu ma sani tatu ole upu ole au pola pula ole au pola e wala toi po ase lilo sila fia uma ole au pola e ma fai fo ona tatu avea ma ngai lau au pola kusa ole ili ia e lenga teile ia e pi o lisi vaenga voi e whaonga i le lau niu e la langa ia kuring ka mai ngau ka ngange ka mangi lau ngiu e la langa ingi o porpola o fale ia e pi o ai si amai a se fina ngalo po le atonu a se vaenga lo loto a wai masani ona tatu whapea ia skoi ingala le wanga ngau mai ingilang au pola o se matai vo le matai o le sia fio anga a le o tau tua i tonu o tatu nu o ala i me fai le fio anga fai lana monotanga tau tua i le nu io na ye le o le upule na e pela o le winga le na o le tau tul loa tu se mai ese to farmers fau tau tanga wanga ngau le au pola e fa felo e atu le fatisi mai o tau wai tu paulo semi so fo Manuia Lau so fo ina fa pe fo el fatonu ya tu la epa malo le tau tuina o le tatu tunu ya lai Polokalame matungo fia Manuia Laso fa aftai tele lava tau wai tu sai o le saunoanga fa felo mai ya tatu tau fa malo lava i ni vaenga o le aso anga le o le tu e lo tu so fo a wola i fo inei tatou whailoa i lo nanga le leimolo na lofa whaaftai. Pe o opuna. Maise so fina ngalo. Po le atonu a le mafua anga o le whaonga ina. O le upu lea o le au pola. Wa le wailoa umai tatou ia le mea ingo o le au pola. Ai o le ala le mea ua apply ai i le tangata fo i lea e ese le nu e matai ai. A le wa mai e whaonga i a tatou. Ia, pe o unei o matai i Long Beach, a lau o nofo i Compton. Ia, o la lau o whai nu ai o i Compton. Ia, na whaapele, ia, o so foinga la wanga ngaulanga au pola i o i Compton. Me whaapena, o lea se wa ainga i ai, o lea se i lo i longa lo loto whalanga nu o mafua i a vai. O isa upu no mafau iai a wai o le upu lo le fete i popo wai tasi ale ta le va ainga o le la au foi le umia i lunga a mai la popo mai uta ia mai la fa lave ai fa solo i lunga o le fiki popo ia me se lava i le temi foi le walo dua ia saude sa popo le polenu mafua nga fa sale popo i se i wha apopoa ia niu o a fioanga. Ma se i mawai ngisi ngiu fau e koko. Ia ona whailole o le whatonunga al toino. Ia whailang kako whiki i popo. Ia ma wha pele le whaonga ina o le popo le ua. Kaupule ma le saa le puringu. Ia, ai awa aila ia i le whaasoanga o mea le Aganuu. Peni mea tō fo i lea. O le upuna nai whaonga. O le ua umaunga ma ape ko finga ma ua mai au foi o ngā whaasoa le whiki i popo. Se i mai eisa whina ngalo i le tūranga le. Nei upuna atonu e mai e le tua so mato wola ia e whapena fo le whatuma wina o luto soi fua tātou te aulia i le asonga fuat. Ia talo si ia maua se taimi la asonga fua o na o oli mai foi fataltan noanga manisi foi o tamali o le atunu o le a fo atu mo le fainga palota i lua felu sultas ia le nalai ta auto mai ai fatan noanga ia male fionga foi ia sau brown ia pe on oli ai o le sin nasu i tauva ia i lalo le
pati whaupai o le whatuatua i le atua Samoa o tasi ia po le fast party ia le nā lai whailoa atu ai ma tā whaasilsila atu ia o le asonga fua ang fua nei ia whaatatanuanga ma le whionga ia Sau Fono T Brown ia e tusai o mata upo ao na whaatanoina ia ai whaasau e fo i statu teimi ia mo le tātou mata upo le nā o le sa awhia le Fai'oa ia ai mo nai nei toi minute toi o le tātou maafutanga i usi mai whaafonga e tātou whaafewhianga au whaipeso i whiwhiloi. Whawhiwhia te pēr le sunga ia Sandra Kuhn ke tu sai o lau tōwhita whaafonga mai Samoa i le nei vaenga o le tautua tu whonga le tai whau o leo mata watu tu e 5 minuto o le tātou maafutanga ma le tātou Polokalame i le nei whiawhi ia e wane ngalo o whaifusina malolonga alo wharewalesi mo se awhaitula pe ia pe whasuli mo 4 minuto ia ona toi whaawawau tu whoi leo lan tautua i se vaenga o le nipo ia awala foi ia le tautuaina o lauto pa ia Samoa ai mo le tu langa whaftai halene tu sai o le mafuta mai le nei aso ia le foi la ua maua atu ia wale lei o le a moli pea alofa anga ia i vaenga e pe ona e ta ua alofa tele atu foi se utina ia ma ia Manuia Lau Fa'afgofoga'aga le nei weekend ia ma stay safe Helen alo tele atu
haftai. Tātonu nei lei tūlai valu. Ia, o le ua mātou watu le taime o le tātou maaftanga, ia, o le ua toi 5 minute. Ia, ai, o le a tātou pea, tātou pespesenga nei inai toi minute o lo tutoe, ia, on watu leo sa mātou tala tātou te tau mamai ai. Ia, ai o loo whawhiawhia te poia ia le songa ia atoa Ripley. Ia, ai le mamanua ngalo ia tia. Ia ai matu whaamanuianga ia mō le whaamanatuina o seo wa wheneo e te rei i New Zealand. Alofa tele atu mo o e la whine ia ma ia Manuia Lau le whaamanatuina o lo waso whanau. Ia le whaawhiawhianga le nā atoa Ripley. Ia e watu ai whaamanuianga mai a te unei o luta mā. Ia ma le au unanga si ufonga o le tai au fau. Ia mo lo waso whanau. Alofa tele atu wala awatu si taimi tā te whailo iai. o iai pea lau tofi tātā pita puai ma le whaafonga'aga Samoa i le ni vaenga o le tautua le siufonga o le tai fau. Ai ai le manatu ia o le a seu i whanua o le mātou sā i le ni vaenga o le mātou au unanga. Awa ia e popo e lava e tā liu fo ia e popo e tusai o tapu ma teimi whaaturangaina i lunga o le Facebook Live. Ia pe ona o tātou mafuta i le aso ma le aso o le so. Ia ua whapena so mātou tāwhi. Ia ina nei mō tusia le tātou mafutanga. Ia ona ua mātou soli tapu e pe ona whaaturangaina ai o unanga whapenei. Ai mātou te le tu ua lana na fua o whaasaralonga. Ia ai o le nganga whaafutai o silfia i le tua.
ona o lautou taputapuai ia tenane foʻi o lautou faaaogāina o outou taimi tou te lagolago ma faafofogaina ai Polokalame a lenei o ounaga o le siufofoga o le taeaofou tele lava la foʻi nisi le itio ma nisi faleualesi e ao ona outou mafutaʻi ai ia auou sala lava la o lautou sa i lenei o ounaga ia ma outou faafogafoga mai ai i sa matou tautua faale aʻu mo le atoa i le agaga faafetai ia ae matou te faamalulua te foʻi Samoa pe a fai foʻi ua le tautamaliʻi lautou faafofoga'aga e i se pati ua sala ia ua avea maaleu i le tatou mafutaga matou te faaoloola ma au atu ia vaivao ia i lautou tofā faatupu ma ua nei popona le toa i lautou faautautaga faafale upolu ia ae tainane foʻi o le tofā ia ma le agaga ia te outou faletua ma tausi ia e lafo ai inu le ainā so matou le a toʻatoa ma so matou faatamala ae vea foʻi lenei tulā ia e avea ai le leo o le auauna fai mafoga'aga taumomoli o le feoga o le faatonu e tenane foʻi o le saofaʻiga a le siufofoga o le taeaofou ia matou te faamanuia tele atu ai i le asosā o tamā e tamā uma o lo tatou atunuu i Samoa ia aulia manuia loutou asosā ia ma ia o lo luʻuluʻu i faamanuiaga le atua e le gata i mea alofa ua saunia e tinā ma outou alo ia a o mea alofa faaleagaga o le a folafolaina e ana auauna i le aso a taeao ia faaoloa teleina ai lautou tofā ma le faautautaga ma tele ai pea ni manuia mo outou tamā o le atunuu manuia tele loutou aso ia i tamā o le tatou atunuu a lenei taimi ia o outou auauna nei o soʻifoina Setu Suasua faatasi ai ma le tatou insinia suga le liʻaoao tuila epa suʻa faafetaisuʻa soifua ia Samoa ma ia manuia le weekend manuia le aso sa taeao i loutou i tulagi soifua ia Malo
Mai